Llaw ar y lliw, Mai y cyntaf. Anwyl aelodau a ffrindiau. Rydym bellach wedi ffarwelio gyda thywyllwch y gaeaf ac yn profi bywyd newydd tymor y Gwanwyn. Amser o gyffro ac edrych ymlaen. Ei fod yn teimlo'n amser pell yn ôl erbyn hyn, rhaid sôn am dymor y Nadolig, oedd yn gyfnod prysur, gyda llu o weithgareddau tymhorol y mudiad. Wrth fynychu cymaint o ddigwyddiadau a phosib, profais gefnogaeth a chyfeillgarwch heb ei ail, a chlywais y geiriau, ti'n fisi, a mae fe neis i weld y lluniau ar Facebook, lawer gwaith. Odw, rwy'n brysur iawn, rwyf hefyd yn wirioneddol mwynhau bob digwyddiad, a chael pleser o fod yn cwmni ein haelodau cefnogol. Diolch i gangen Merched y Wawr Caerfyrddin am y gwahoddiad caredig i gyngyrdd y plygain yn Eglwys Crist Caerfyrddin. Noson hyfryd o ganu carolau a gwrando ar berfformiadau amrywiol nadoligaidd. Diolch iddynt am gyfrannu'r elw tuag at ymchwil Canser Cymru. Braint hefyd oedd cael fy ngwahodd i fod yn llywydd y noson mewn gwasanaeth carolau yng Nghapel Pen y Bryn, Gogledd Penfro, a drefnwyd gan gronfa leol ardal Cilgerran i godi arian tuag at Eisteddfod y Garreg Glas. Roedd y cyfle i fynnau'n rannu gyda'r gynulleidfa y cynlluniau cyfroes sydd gyda mudiad Merched y Wawr ar gyfer wythnos yr Eisteddfod. Yn ogystal â'r digwyddiadau wyneb yn wyneb, roedd noson Zoom y cracer dolig ym mis Rhagfyr yn llwyddiant ysgubol unwaith eto, gyda dros 140 o aelodau yn ymuno i brofi hwyl a chyfeillgarwch yr wyl. Felly ymlaen i 2026, ac mae bwrlwm trefniadau ar gyfer Eisteddfod y Garreg Glas yn cynyddu, gyda'r ambarthau Merched y Wawr Penfro, Ceredigion a Chaerfyrddin yn cydweithio'n agos gyda Tegwen a Sioned Edwards, aelod o dîm yr Eisteddfod. Mae is-bwyllgor celf a chrefft Rhanbarth Penfro wrth i'n trefnu sesiynau ar gyfer stondin Merched y Wawr a lleoliadau amrywiol ar draws y maes. Byddant yn cynnwys sesiwn blasu bwyd, sesiwn holi a thrafod gyda dysgwyr Cymreig ac ambell sesiwn gyda awduron a fydd yn cyhoeddi ei llyfrau diweddaraf. Mae Tegwen a minnau gyda chefnogaeth staff yr Eisteddfod hefyd yn brysur yn trefnu digwyddiad arbennig iawn, sef cyngerdd 1 mewn 2. Arweinydd y cyngerdd fydd Fynydd Mari Grig, a bydd yr artistiaid yn cynnwys unigolion sy'n derbyn triniaeth canser neu sydd â chysylltiad agos i rywrai sydd wedi derbyn triniaeth. Cyngerdd a fydd yn llifo gyda positifrwydd pinc. Rydym hefyd fel swyddogion y Rhanbarth yn cydweithio gyda chriw a ferched i sgriptio a chynhyrchu cyflwyniad, a bydd yn cael ei berfformio â lwyfan y Babell Len. Mae cymaint i'w wneud ac mae'r cloc yn tician. Bydd gwaddol Eisteddfod y Garreg Glas yn amlwg mewn nifedd o ffyrdd, ac un o'r reini fydd Myrlyn Merched y Wawr a fydd yn cael ei osod yng Nghaffi Beca. Mae'r Myrlyn yn adlewyrchu lleoliadau arbennig ym Mro'r Eisteddfod ac wedi ei bwytho gan aelodau'r mudiad yn Rhanbarth Penfro. Gyda dyfodiad y flwyddyn newydd daeth cyfle am daith arall i'r brifddinas, a dro hwn i'r Senedd, ar gyfer derbyniad i godi ymwybyddiaeth a FCN, The Farming Community Network Cymru. Prosiect Canser Cymunedau Gwledig yw hyn, sy'n gweithio mewn partneriaeth gyda Macmillan Cancer Support i leihau'r rwysterau i ofal canser mewn cymunedau amaethyddol a gwledig, ledled y Deyrnas Unedig. Mae gwir angen codi ymwybyddiaeth am yr elusen hon sy'n cefnogi ein cymunedau gwledig Cymreig. Rwy'n eich annog i ddarllen mwy am ei gwaith a peidiwch byth oedi cyn mynd at y meddyg os oes gennych unrhyw symptomau sy'n eich pryderu. Wedi noson o gwsg yn y ddinas, dyma fi'n dychwelyd i'r Senedd am yr eilddydd yn olynol ar gyfer digwyddiad wedi ei noddi gan Peter Fox, aelod o'r Senedd. Byw'n dda, heneiddio'n dda. Creu Cymru iachach oedd teitl y digwyddiad, oedd yn trin a thrafod sut i gefnogi heneiddio'n dda a Chymru iachach. Sesiwn diddorol dros ben. Wedi deuddydd yn y brifddinas, hyfryd oedd cael y cyfle i deithio i'r Gogledd gyda Tegwen, mwynhau diwrnod arbennig yng nghyrsiau crefft y Gogledd ym Mhlas Isaf Corwen. Diolch i Eirlys, Bethan a Gwenno, sef y tiwtoriau talentog, ac i Tegwen, Margiau Davies, sef llywydd is-bwyllgor Gwyl a Hamdden, a Frida Jones-Williams. Mi wnes i wir fwynhau ymuno gyda chriw a ferched a dysgu sut i greu gosod lamp a broich hyfryd.
tra bod yr aelodau eraill yn creu llun gan ddefnyddio gwaith peintio a brodwaith. Diwrnod o creadigrwydd a hwyl. Cafwyd dechrau da i'r cyfarfod Zoom 2026 yng nghwmni Eirian Evans a gyflwynodd sesiwn shiatsu, sef therapi holistaidd sydd am anteision i'r corff, y meddwl a'r emosiynau. Yna o'r tawelwch i'r bwrlwm, pan cynhaliwyd cyngerdd a swper hen galan llwyddiannus iawn yn Ysgol Bro Preseli Crymych, bydd ymchwil Canser Cymru ac Eisteddfod y Garreg Glas. Trefnwyd y noson gan Gymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru, Pwyllgor Ardal y Preseli. Diolch i bawb am gyfrannu tuag at noson i'w chofio. Fel rhan o'n ymgyrch fel Llywydd Cenedlaethol i godi arian i ymchwil Canser Cymru, rwy'n cydweithio gyda Gwasg Carreg Gwalch i gyhoeddi llyfryn go arbennig. Bydd Cymru gyfan rhwng y cloriau, gyda phob ranbarth yn cyfrannu tuag at y cynnwys, a'r gobaith yw y bydd yr adnodd i'r teulu gyfan, wrth grwydro ar draws ein gwlad. Neu llai i eisteddfodau, sioeau amaethyddol neu arwyliau ac anturiaethau, amhell ar ôl cyfnod fy llywyddiaeth i. I orffen mis cyntaf 2026 roedd yna gyffro yn y swyddfa genedlaethol, wrth i elfen arall o'n prosiect fel Llywydd Cenedlaethol, sef positifrwydd pinc cychwyn. Mae yna gyfle i aelodau sy'n hoffi gwau neu crosio greu blodau ar gyfer addurno dwy ffrog arbennig mewn pinc wrth gwrs. Bydd y ffrogau yn cael eu gwisgo yn ystod digwyddiadau cenedlaethol y mudiad mwyn codi ymwybyddiaeth o gancr y fron. Edrychwch allan am y ddwy blodeuwedd. Yna croeso i fis Chwefror a'r cyfle cyntaf yn 2026 i swyddogion ar ymbarthau gwrdd fel is-bwyllgorau cenedlaethol. Cefais yna'r pleser o gyhoeddi'r newyddion arbennig bod 20,899 o bunnoedd wedi eu casglu hyd yn hyn tuag at fy elusen. Diolch i bawb sydd wedi cyfrannu dros y misoedd diwethaf. Mae o hyd yn bleser cael sgwrs gyda Sian Cothi ar ei rhaglen radio, a diolch iddi am roi'r cyfle i fi sôn am y brosiect fel Llywydd Cenedlaethol, sef positifrwydd pinc. Rwy'n edrych ymlaen yn awr i weld Sian yn ei phinc yn ystod gweithgareddau'r haf. Mae'r swyddogaeth o fod yn Llywydd Cenedlaethol yn agor drysau ac yn creu cyfleoedd i gydweithio gyda swyddogion ac arweinwyr mudiadau blaenllaw eraill. Pleser oedd cael mynychu cyfarfod gyda Tegwen, Rian Conig sef pennaeth Sefydliad y Merched Cenedlaethol Cymru a Rian Picton-Davies, Comisiynydd Pobl Hŷn Cymru. Trafodwyd nifer o bynciau gan gynnwys amddiffyn a hyrwyddo hawliau a lles pobl hŷn yng Nghymru. Yn ôl y dywediad enwog, diwedd y gân yw'r geiniog, ac mae hynny'n ffaith sy'n wir i ni gyd, a hefyd yn hollol wir o ran mudiad Merched y Wawr. Ond ffaith arall sydd ddim mor adnabyddadwy o ran cyllid Merched y Wawr yw, tu ôl i bob ceiniog mae yna eiriau niferus, sydd wedi eu llunio'n ofalus mwyn sicrhau llwyddiant o ran y ceisiadau, am grantiau i gynnal gwaith, ac yn wir, dyfodol ein mudiad. Nid yw'r geiriau hyn yn ysgrifennu eu hunan, yn hytrach mae'n ffrwyth llafur Tegwen a'r staff a sawl swyddog gweithgar. Diolch iddynt am eu hymdrichion parhaus. Agwedd arall o waith cefndirol y mudiad yw'r angen am farchnata cyson ac effeithiol. Mae hyn yn hanfodol mwyn denu aelodau newydd i Ferched y Wawr i sicrhau dyfodol cryf a chyneladwy. Mae hefyd yn bwysig ein bod yn meddwl am syniadau newydd ar gyfer gweithgareddau gan ystyried anghenion merched modern ein gwlad. Nid wyf am eiliad am ddileu'r traddodiadol, ond yn hytrach ychwanegu at yr arlwy i gadw'r aelodaeth presennol yn frwdfrydig ac yn weithgar. Mae hyn yn cynnwys symud gyda'r oes ddigidol, a mae'n teisio'r blatfformau modern megis y cyfryngau cymdeithasol, gwefannau a chyfathrebu ar-lein. Trwy fabwysiadu'r technoleg a dulliad arloesol, gall y mudiad cryfhau ei welededd, denu cenedlaethau iau, a meithrin, ymdeimlad o berthyn a chymuned gryfach ymhlith ein haelodau. Mae cylchgran y Wawr yn elfen bwysig o fywyd y mudiad. Rhaid cyfnodi ein diolch diffiant i Angharad Rhys am ei gwaith fel golygydd, a diolch iddi am barhau yn is-olygydd cynorthwyol.
Croeso hefyd a phob lwc i Llynos Penffol, ein golygydd newydd, sydd yn aelod y Ferched y Wawr ym Mynachlog Ddu, Rhanbarth Penfro. Diolch hefyd i Jane Jones, reolwr y ganolfan genedlaethol, sydd yn ymddeol ar ôl 24 o flynyddoedd o wasanaeth, a phob dymuniad da i Angharad Fflir Jones, swyddog technegol a gweinyddol sy'n disgwyl plentyn. Yn fy myd tu hwnt i'r mudiad, mae'r gwaith o gofrestru a phriodi cyplau hapus yn parhau. Mae fy ŵyr bach cyntaf, sef Ioan Lewis, wedi dechrau ysgol gynradd Eglwyswrw erbyn hyn, ac mae mam gi nawr yn gwarchod ei ail ŵyr bach, sef Dyfed Thomas. I ble mae'r amser yn mynd, wedwch. Ymlaen yn awr at brysurdeb gweithgareddau'r haf, gan obeithio am dywydd da. Croesawwn myrerid hwpwd fel ein siaradwraig gwadd i'r wyl flynyddol ym Machynlleth cyn ymlwybro i Ynys Môn ar gyfer Eisteddfod yr Urdd, ac yna i'r sioe fawr ym mis Gorffennaf. Un peth sy'n sicr, bydd Cymru gyfan yn llawn positifrwydd pinc erbyn hynny. Diolch i'r rhanbarthau am ei gwaith caled ym mhob un o'r digwyddiadau. Pob hwyl i chi gyd ac edrychaf ymlaen at gwrdd gymaint ohonoch a phosib dros y misoedd nesaf.